yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Maovisa ma volisi ma Tala kũya Matũngũlũ kaũndinĩ Masakũ nĩmambĩĩsya ũkunĩkĩli kũmanyana na mũndũ mũka ũmwe ũla ũsie kana nake ekĩe ĩkunianĩ vala mwĩĩ wa kana kau weethĩwa kĩsionĩ kya Mũkalw'a, Senganĩ Matũngũlũ kaũndinĩ sya Masakũ. Ĩĩ nĩ ngũsĩ ya metho yĩyĩelesya ithe maũvoo kĩla kĩendeeie. No, na, I think nĩ kakana kakĩtie kwa bosi, lakini nĩ kana kanene vau, ve andũ aingĩ mũno. Ndũvika Mũkalw'a sokonĩ, vaa ĩũlũ vanini, vaa ĩtheo wa Senganĩ ground, ĩ ya kũu nthĩ ya football. Ningĩ yu ko twĩsĩ kĩeleketw'e nthĩ na yu kĩkĩte kunianĩ, kakakolelw'a vandũ kĩtĩnĩ. Konekana kwakya, vononĩa kaumiw'e wĩoo. Athiani FM. Maovisa ma volisi kũya Kĩboesi kaũndinĩ Makueni matwaĩĩsye nzima ya kũmanyana nzangili itatũ sya ũng'ei wa ngalĩ ila syũtataa kwenda kũya ngalĩ ĩmwe lelũnĩ wa kuma vaa Ilovi kwenda Mombasa, na ila ĩkũwetwa ta syĩtwaĩte ngalĩ ĩngĩ ya ũng'ei na ta syũtataa kũvenana ngalĩ ĩngĩ kĩsionĩ kya kwa Kĩnyũti kĩla kĩ vakuvĩ na soko wa Mũtitũ Ndei kũya Kĩboesi. Morris Mongela Mativo na livoti ĩsu. Na kwĩthĩwa maathwa na kũtiwa na mawũũmĩsye ma isasi nĩ maovisa ma isalũ ala meĩ maatĩĩe, na ndeleva woo ũla ĩmakuĩte na ngalĩ yĩũwetwa kana nĩ ya kũya nĩweekĩwe mbĩnĩ kũu asu atatũ maisemba na kũlika kĩthekanĩ kĩ vakuvĩ na kwa Kĩnyuti ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, nĩmaendee na kwĩthĩwa maimanthwa nĩ maovisa ma isalũ makwatanie na ala ma volisi. Asu atatũ meĩ manaathwa nĩ maovisa ma volisi ala meĩ maatĩĩe nĩmavonoka malika kĩthekanĩ, na ũsu ũmwe weekĩwa mbĩnĩ nũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtitũ wa Ndei vamwe na ngalĩ ĩla methĩwa makwatanĩw'e nayo, na aendee kũkũlw'a mokũlyo kũnengane ũvoo mbeange. Ũu nĩ syĩko sya ũng'ei ila syĩwetwa kana nĩsiendee na kwĩkathĩĩa mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Kwa mavinda kauta, ing'ei sya ngalĩ nikwoneka iendeeye na kwingĩva mũno lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa, na mũno ila siũkonanw'a na ũng'ei wa ngalĩ, mũno ngalĩ sya mũtumba, na ila mũno wĩthaa syumĩtw'e ngalĩko sya Mombasa itwaĩtwe Ilovi kana nthĩ ingĩ. Kũu maovisa ma volisi, mũno ala ma lelũnĩ, mayendeka kwĩthwa me metho na kũtetheesya ũng'ei wa ngalĩ ũla wĩthĩĩtwe ũituma ndeleva mbingĩ sya ngalĩ, mũno sya mũtumba, maitiwa na mawũũmĩsye ila maendee na kwĩthĩwa maivenwa. Kũu, ala methĩĩtwe maitwaa ngalĩ mayendeka kũeka ũkuakua kana kũkua abiria, nũndũ ngalĩ ii iyĩthaa syĩmbĩtĩkĩlye kũkua andũ lelũnĩ. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Mũtitũ wa Ndei, Kĩboesi Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Ngwatanĩo ya atumĩa ma mbaĩ ya Mbeere ĩla yĩsĩwe ta Ngome nĩyamwenda mũmbunge kĩla mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji evathane vyũ na kĩla maweta ta mũtuo wa kwĩtha aikũnĩa siasa atũmĩĩte mathĩna ma kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩkũya Ũkambanĩ wa Mwea. Maiweta kana mũmbunge ũsu na ũla ũtangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ sya Embu ethĩĩtwe atwaĩĩsye siasa syake kwa kũtũmĩa mathĩna ma kĩtheka kĩu, vala aingĩ mavũthĩĩsya mũũngũ ũla silikalĩ ĩnaumisye mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu ya kũsiĩĩa savalĩ ĩla mũvangĩte kũtwaa ene nthĩ kĩthekanĩ kĩu. Mwandĩki wa maũvoo Felix Ndambuki na livoti ĩsu. Kya Ũmau nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mbeere Ĩtheo, atumĩa aya ma mbaĩ ya Mbeere Ngome nĩmamwenda mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji kwĩvathana na kĩla meũweta nĩ mũtuo wa kwĩtha aikũna siasa atũmĩĩte mathĩna ma kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme, siasa ila meũweta ti mbĩtĩkĩlye na iyĩsa kũmũuna. Makwa nĩ Joseph Mulinda wa Ngali, na nĩ niĩ chairman wa Ngome. Mũkũnji nĩtwenda kũmwĩra atĩrĩ, ũnini nĩguo arĩ naguo, wĩthĩ nĩguo arĩ naguo. Gĩtũmi, ndangĩka siasa na mĩgũnda yetũ ya Mwea ya Mbeere. Mũkũnji nĩ kana kamwe kari ka syana syakwa iria nini. Athi aũria Embu, mũgũnda nĩũrĩcaga mũndũ. Ĩyo nĩ ngamba ya Mbeere, ti ya kũrĩa kwao Embu. Angĩkorwo nĩathi kũvenia andũ e Kamba atĩ ngamba ya Mbeere nũkagaa, ndarĩcĩa kũu. Kura ciake ethwa aenda vandũ vengĩ acarĩtie kura nĩ andũ a Mwea no agwa. Nĩathi ambeterere akũrakũre amenye ũrĩa angĩvoya kura. Andũ arĩa mararete siasa mĩgũndanĩ yetũ, tafadhali makome na mekale kando mũno. Vamwe na ũu, atumĩa nĩmathingĩlĩla kana mũthenyanĩ wa thanthatũ kyumwanĩ o kĩĩ, nĩmeĩtha mayũmbany'a ene nthĩ mamatwe nthĩnĩ wa itheka syoo ila matw'ĩlilwe kĩthekanĩ kĩu kya Mwea Settlement Scheme mwakanĩ wa 2016, maivũthĩĩsya ĩtambya ya serikali kũkũna mũũngũ savalĩ ĩsu matukũ mavũthũ mavĩtu. Thabarĩ ya kũringa Mwea ĩro wakuo tũtikanjĩte, kwoguo mũcemanio wa Jumamosi wa kũthiĩ ũro wakuo, na njangi nĩatige kũthana atĩ nĩ mũtĩrie nĩ DCC. Nĩmbũria mũndũ w'onthe ona tiga Mbeere, Mũembu, Mũgĩkũyũ, Mwĩkamba, wa mũndũ wĩna title, tũgacemania nao nĩ Nĩguo rĩu akorwo kwĩ mũndũ ũgatũgiria atwĩre atĩrĩrĩ, title icio tũkĩbewa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkũ na nĩ gwetu. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani. Mũtongoi wa kyama kya PNU Munya nĩwaweta kana wende ũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũnengwa tikiti wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ungu wa mwavuli wa atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani. Munya emũtũla mũtĩ Gachagua kwa kĩla ũnĩowete ta ũneeni wĩ na kĩvũthya na kwenda kũmavũthya atongoi ala angĩ ma ngalĩkonĩ ya ũvingani, na kĩtuminĩ kĩu ndaĩlĩtwe na vanini kũnengwa kĩingo kĩu. Stanley Mutua na livoti ĩsu. Kana wende kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũnengwa mwanya wa kwosa kĩvevelo kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wũkĩte kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, aiweta kana wende kwona atonya kũsukumĩa ngwatanĩo ya ndongoi sya ngalĩko ya ũlei na vala wa kũmwolota Gachagua kwa kũvũthya imwe sya ndongoi. You saw when he talked about the governor of Murang'a the other day, calling him Kierere and telling him, and the governor was attacked by goons when he went to Ol Kalou. We think he needs to act more responsibly when dealing with leaders and everybody else, all human beings. It doesn't have to be leaders only. Be more responsible. Use your language in a more courteous manner. You'll go far. That's why I am happy he's not a presidential candidate. Because I don't think kind of a person to be, I will not support that kind of a candidate, a person to run the country. Because those dictatorial tendencies are the same ones we are saying we don't want in the current government. Munya nĩwavũthĩĩsya syĩkalo sya ĩvinda kwa ĩvinda ila syĩthĩĩtwe iitwaĩwa mũsyĩ wa Gachagua, aiweta kana syĩkalo sya kũneenanĩsya maũndũ ma ũtongoi syaĩlĩte kwĩthĩwa iitwaĩwa wandanĩ. Some of us want to go to Wamunyoro. We can't go to somebody's house to discuss national issues and make national decisions. We need neutral meeting places where everybody is comfortable, where we can be able to discuss that structure, an inclusive structure that allows all the forces in the opposition to participate in the discussions. Then we are able to arrive at one presidential candidate. Nĩ kavindanĩ kau vala ĩngĩ Munya wamũtũla mũtĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, aiweta kana nthĩnĩ wa ĩvinda yake ĩla wĩthĩĩtwe mũnini wa President asukumĩe mĩlatĩ ya kwĩana nthĩnĩ wa Mount Kenya ya umĩlonĩ wa sua, aiweta kana nthĩnĩ wa ĩvinda yĩu nĩvaĩlĩte kwĩthĩwa vena mĩlatĩ ya kwĩana ya silikalĩ ya katĩ. We have been having serious insecurity in Meru where people have been killed. Actually, 250 people were killed, livestock stolen, people lost homes, women raped. When he was minister, when he was interior minister, did he do anything? So if he couldn't help when he was holding the levers of power, and even now, why do you think he will be able to get the confidence of the people of Mount Kenya? In terms of development, what has he brought? In terms of impact of development, I don't think the people of Mount Kenya East have felt the presence of a deputy president. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Ũla ũnaĩ MCA wa woti ya Emali Mulala kũya kaũntĩnĩ ya Makueni Kimothoka nĩwakũlya ene nthĩ na atongoi onthe ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ makwatane onthe na kũlika kyamanĩ kya Wiper kenda kũmũtw'ĩka mũtongoi wa kyama kĩu kya Wiper Kalonzo Musyoka kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Aineena na andĩki ma maũvoo Muthoka asya kana kwa oyu mbaĩ ya Mũkamba yĩ mwanya na mũseo wa kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ maĩlĩte ũkwatana kũmũtw'ĩka Kalonzo akosa ũtongoi wa nthĩ ĩno. Kũtũma kũtumĩlya vala twĩ wasya twĩ na mathĩna maingĩ mũno, issue ya masivitalĩ, school fees, issue ya alimũ, na Mũkamba w'onthe ndakese kũvũavũana. Tũlikei kyamanĩ kĩĩ kya Wiper, vaa kyamanĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanthĩa mũvĩisi kana Doctor Stephen Kalonzo mwanya, wĩse kwĩthĩa ayuma vaa kwitũ Makueni na Ũkamba na ithyĩ ũmantha kũya nza, ena nzamba kana ena ngũmbaũ, na nithyĩ tumĩlile na kuma ũmũnthĩ nĩngwasya kana tumĩle tũmũkwate kw'oko ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ vaingwa ĩvinda yĩngĩ Akamba ala maendete ũtee na mũvango kana na nzĩa ĩla Stephen Kalonzo Musyoka ũvĩsĩlĩtye, andũ asu nĩmekwasya. Asu nĩ ala Mbivilianĩ twasyaa no ta ĩla kĩmamai, makathi na makasyoka. Nĩtwĩsĩ makasyoka nũndũ ũsumbĩ ũvelekele vaa kwa Kalonzo. Kwoou ndaĩa nĩnenganawa. Kwoou ona wĩneena kĩndũ wĩneenea Kalonzo Musyoka, amba ũsisye ũũ nĩ mũndũ wĩna ndaĩa nene mũno. Nĩ mũndũ wĩsĩkĩe international, na mũndũ ũtesa kũelekanw'a na andũ ala meũmũneenea naĩ. Kũnĩai kula, osei mbesa mũye, lakini kwĩsa kũneena Doctor Stephen Kalonzo ũndũ ũthũku wowote, ati hajafanya hiki, hajafanya hiki. Wewe chukua pesa, kula, na ũyekana naitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanthĩa Stephen Kalonzo nzĩa ĩolika vaa State House, aikwatana na andũ ala angĩ. Muthoka o tau nĩwendaa atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani maikethĩwe na mĩtũkĩ ya ũtangaasa ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu, na vandũ vake mambe ũmantha kũkwatany'a kũkwatwa mbau nĩ ene nthĩ kenda kũĩkĩĩthya kana Ruto nĩwavetangwa ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ ma Ũkambanĩ maĩkĩĩthye kana nĩmoosa ivandĩ na kwĩyĩandĩkĩthya akũni ma kura kenda kũmongela Kalonzo vinya katĩ wa atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũvingani. Twose kura twĩthe tũitetheesya Stephen Kalonzo Musyoka. O isu nĩla syĩndĩ katika national level, nĩ kana ĩla andũ mathi nzyĩma, kĩla mũndũ aendaa ũtee na ũtee na maikomanĩa vaa mbee. Wasisya Gachagua nĩwaendie kũya Central, wasisya Sifuna nĩmaendie Western, wasisya Kalonzo twĩ vaa Ũkambanĩ aivĩvĩthya. Kwoou ĩla twoona Kalonzo Musyoka e vaa mũsyĩ, tũikone ati amekuja kulala, hakuna kitu anafanya. Hapana, enda ethĩwe e na ũteti ĩla mesa kwĩkala mesanĩ, mimi nina watu wangu nimewaweka sawa. Kwoou nithyĩ tũtonya kũmũsũvĩa twĩ na ituĩ na ngũmbaũ ta nĩkĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Kalonzo ailika ayĩkala mesanĩ ĩya nĩwekala wesa. Na andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũname presidential, I don't support it. Nũndũ nĩwasisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10 kula sya December. Ũu andũ aa mekwasya meũtũsukuma ma ngalĩko ĩya ĩngĩ, ma Kasongo meũtũsukuma mayasya tũname presidential candidate. Meenda kũvalany'a kyũũ. Kwoou Mũkamba tũketha na wasiwasi kũmanya nũũ ũla ũkeka ayĩka ata. Na Kalonzo nũkũsupport, ona akasya, "Huyu ni president, huyu ni president." Martha Karua ni hata yeye anaitisha. Kĩla kĩvo, Kalonzo ndena tamaa, na nĩtwonie ũndũ wekie nthĩ ĩvinda ya Raila. A step down, mpaka a step kĩvĩla kya deputy president anenga Martha Karua. Nũũ ũtonya kwĩka ta yu apart from Stephen Kalonzo Musyoka? Kwoou andũ maitũ ma Ũkamba, tũsalukyei, na the only way nĩ kũmantha kula, na andũ ala makũya nza nĩũnengwa mbesa, mbesa tũye na tũikũna style ya Ole Karau kũya ũndũ manekie. Athiani FM. Kavindanĩ kau mũthokani wa Mũtĩ MCA wa woti ĩsu Emali Mulala kwa kwĩthĩwa mĩlati mbingĩ yakwamie kuma evetanga ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Kwa sipitalĩ, twa district yu mpaka kũya Emali yethĩo Mbũi, kwetu tũkwĩtaa Mbũinĩ. Kĩw'ũ syonthe isu syonthe nĩsyatĩlĩkile. Wasisya soko wa Emali ũvoo wa ũtheu. Ninyie mũndũ wa mbee soko ũla wĩvu wakĩtwe, twakie twambĩĩsya kwaka na Professor Kibwana. Nĩũkũlya andũ makwa tũyĩyũmbany'e, na kwĩyũmbany'a nĩ kwosa kula. Na twoosa kula tũkethwa twĩ na numbers itonya kũtũtetheea ona katika national levels. Ithyĩ ĩla twaĩ vo ĩvinda yitũ, twateteaa mwene nthĩ mũno. Oyu nũkwĩw'a mathĩna ala mevo ma maembe, ndũ mĩao ĩla mingĩ naseũvisye, ona mĩao ĩngĩ naseũvisye ya ngalĩ ila syonthe mbanangĩku sya serikali, inengwe CTTI, syĩndũ ta isu iyaĩsa kwĩkĩka, na nĩmĩsĩ mĩao natiie naseũvya. Mĩao twaseũvya ya katika ya trade, ya kũmantha biashara kuma nza, na kũneenany'a na andũ international bodies, nĩ kenda syũke isũvĩe industries na kwĩkĩa katika ward wa Emali vamwe na Makueni in general. Athiani FM. Asĩĩsyonĩ sya Kyevalũki na Kũyũnĩ ila syĩ kũya Kangundo kaũndĩnĩ Masakũ nĩmakũlya masũvĩe syana syoo kumana na ũtũlo mũnene wa syana sya sukulu ila ikwoneka isololo kuma sokonĩ kwĩloela sinema na kũtha tũlata. Mũsili wa kĩsio kya Meleka, Paul Koka, aweta kana mũsyai ũla mwana wake ũnĩũkwatĩkana ayũtha kalata sokonĩ nũkosa matame maito ma kĩmĩao. Kwa asyai ala meũlĩthya syana masokonĩ, tũmose ĩtambya mathana mavyũ. Na syana ila iũlĩka vitio, mũsyai ũsu nĩndĩ ũndile nake. Kwoou, kuma Katindo, Kĩũ, Kĩvalũki, syana tũyenda kwona syana siũsũla sokonĩ. Kwoou, ethai na kana kaku, na sukulu nĩivingũwe, asyai, mũsũvĩe syana syenyu, nũndũ syĩsumie mokonĩ ma mwalimũ, syĩ mokonĩ ma asyai. Eke na syĩkala mana syana inewe wĩa. Akesa ũmanya kana keũtũla sokonĩ ũtukũ, mũsyai ũsu. Kavindanĩ kau nake ovisa ũla ũngamĩĩte maũndũ ma syana isionĩ sya Kangundo, William Omondi Ochieng, nĩwamakũlya ene nthĩ methĩwe mayumbũla syĩko sya kũnoa kwa syana isionĩ isu kenda ala methĩwa maitwaĩĩsya moseo matame maito ma kĩmĩao. Ochieng nĩwakany'a ene nthĩ ala methĩĩtwe maivithĩlĩla syĩko isu na kũtwaĩĩsya kana kũsila makoani asu kũu mĩsyĩnĩ na kũtuma syana isu siendeea na kũũmĩa. Report cases kwa hiyo ofisi in case ukiona kuna mtoto mahali anateseka, ananyanyaswa kwa njia yoyote vile. Njia ya kwanza, unaweza enda kwa chief, upige ripoti yako pale na chief ataforward hiyo information kwa police for investigation. The second place unaweza report ni kwa polisi. Upige ripoti yako pale, alafu hiyo kesi itashughulikiwa. The moment hiyo kesi imefika kwa police station, sheria inasema ofisi yangu iambiwe kuhusu hiyo kesi within 24 hours. Sisi tuingilie pale kuokoa maisha huyo mtoto na kuhakikisha haki yake imetetewa kuanzia hapo kwa station mpaka kotini na mpaka mahali kesi itaenda after court. Na kesi zote za watoto Kenya zinashughulikiwa free of charge. Haulipishwi popote kuripoti kesi na kufuatilia hiyo kesi. Athiani FM. Atwai ma mota sya bodaboda kũya kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmendeka kwĩvathana na kũĩvwa kenda kũlua nduuthĩ mbanonĩ sya kĩsiasa, oyu kũendeea na siasa, kana oyu twendete ĩvindanĩ ya siasa. Kĩĩ kyawetwa nĩ Albanus Mutisya, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atũi ma mota sya bodaboda kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala wakomana na aũngamĩi ma mota sya bodaboda kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũndĩ sya Makueni, nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaendeea sokonĩ wa Makĩndũ, kaũndĩnĩ ĩsu ya Makueni. Moses Mongela Mativo na livoti ĩsu. Mwene kĩvĩla wa atwai ma mota sya bodaboda kuma kĩsionĩ kya Makĩndũ nĩweethĩwa enda asyai make kwĩthĩwa mainenga syana syoo mota kwĩthĩwa maikũna viasala wa bodaboda nũndũ nĩ ũtee na mĩao. Aiweta kana yuyu e na atwai ma mota sya bodaboda kuma Makĩndũ nĩmaendee na kwĩthĩwa mayĩka mũsako na makwata syana sya sukulu iũtwaa mota nĩmeũsyĩkĩa mbĩnĩ maivikĩa kwĩthĩwa mayĩsikata nũndũ siendee na kwĩthĩwa iyĩkĩa mũisyo woo na wa atũmĩi angĩ ma lelũ mũisyonĩ wa kwĩka mbanga. Yu sukulu nĩvingiwe, na sukulu syavingwa nĩtwambĩĩe kũkwata challenges. Ila challenges twambĩĩe kwĩface kuma yesterday, ĩyo yĩ market day, na twoona syana nĩsyambĩĩe ũnewa motorbikes, ikoka nasyo kũu sokonĩ, ikoka ikathũkũmaa na, yaani asyai meteele o mbesa kuma kũu syananĩ, nasyo syana ikwata mbesa. Nĩenda kũissue such notice to all owners of motorbikes. Motorbikes itwawa na andũ mate kĩvandĩ na license. So, in Kenya, ũtavikĩte myaka 18, ndwĩ authorized kũvĩtũkana na andũ ala angĩ, na ũte na license, ndwaĩle ũlika lelũnĩ. Yu ĩla mũsyai we ũnaendie sokonĩ, wathi wathooa mota, waete vu mũsyĩ nũndũ wa benefits syaku ta mũsyĩ, ndũkamĩtũmĩe tayo tool ya kũaa mwana. Ndũkamĩtũmĩe tayo tool ĩtonya kũũmĩsya mwana, o na andũ angĩ mavĩtĩte mate na hatia. Nũndũ ĩla weea mwana ũkũtwaa motorbike sokonĩ, yu maisha maitũ nĩ hatalĩnĩ, maisha make nĩ hatalĩnĩ, o na maisha maku ta mũsyai me thĩnanĩ, nũndũ wĩteele anything. Na nenda ũissue notice ĩkwasya atĩ, ketha nĩwĩsa ũkwata mwanake kana mwĩĩtu okie sokonĩ na mota, aũkĩte ĩtũngawe nĩ bodaboda, twĩenda ũkũtavya nesa ki mwana ũsu nĩtũkwatĩthya atwawe volisi, avenwe mota ĩsu yĩwe vuvu, na tũyĩsĩa mwene mota. The owner of motorbike nĩwe waĩle kũnengane mbungũo. Mũndũ ũla wĩna mota, ũĩte mota yake, nĩwe waĩle ũnengane mbungũo. Nũinenge mbungũo mũndũ, nenge mũndũ mbungũo, mũndũ wĩna license ya ũlika nzĩanĩ. Tũikwenda thayũ ona ũmwe wĩkĩwe mũisyonĩ. Sũvĩa akua. Na ĩla mũndũ wakwata accident, yĩw'a bodaboda isu syeka. Hakuna kitu kama hiyo. Na kuvaa jacket sio kumaanisha wewe ni mtu wa bodaboda. Lazima kama wewe ni mtu wa bodaboda, ukuwe ni mtu umeidhinisha sheria za nchi ya Kenya. Ngĩsalukĩlĩtha ya maũvoo kuma Makĩndũ Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana ta kaũntĩ nĩmeũkwatĩanĩa na silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa waĩlu wa mataoni kenda kwona mwako wa soko mũnene wa ngolova wa matukũnĩ aa, ũla waki waw'o wakwamie nĩwaendeea, no kana kũminũkĩlw'a kwĩta atandĩthya anini na mũno ma mboka nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui, ala methĩĩtwe maiteea syĩndũ syoo ũtee wa lelũ. Mwandĩki wa maũvoo Denson Atova na livoti ĩsu. Ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩwaweta kana nũkwĩtha aikwatĩanĩa na silikalĩ nene, no kana kwona mwako ũsu wa Kĩthombwanĩ wakĩa na ũthela, no kana atandĩthya anini na mũno aa ma mboka mũsyĩnĩ wa Kitui methĩwe matonya na ũkwata vandũ va ũthũkũmĩa na kũnenga mwanya mũsyĩ wa Kitui ũendee na ũvangwa. Nĩw'o mwako ũsu wakwatisw'e ĩla Madam Kaluki Ngilu ũnaĩ ngavana, na weekawa kũvĩtĩla mũradi wa World Bank wĩtawa Kenya Urban Support Program, na ĩnatiwa ĩvinda yĩĩ ya 2022 ĩtanathela. Na ĩla ĩnalikile, mbesa ila syatialĩte syĩwe vu nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwathela, yaĩ milioni 135, o na wathi ũsisya record wĩthĩa yĩlĩ ũu. National government kũvĩtĩla ministry ĩla in charge of housing na markets, twĩka kĩu kĩkwe kũu ĩno ĩkeekwa. Nĩmwew'a? Ũu tweteelete nake contractor ũla wĩvo wesa kwĩthĩa etya mbesa ite sawasawa, ĩla mainjinia maitũ masisye, masya ndamba kwĩvwa mbesa isu, naitũ tũyĩvaa mbesa itaĩlĩte kwĩvwa. Lakini yu me vakuvĩ kũmina. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Mũndũũme ũmwe na ũla nĩ mwĩsili wa syĩko sya kũtata kũaa na kũvĩvya nyũmba ya mwana-a-inyia kwa itumi ila itanesomanyĩkana kuma kĩsionĩ kya Ikime kũya wotinĩ ya Ngomeni nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui. Aumĩla kotinĩ wa Kyuso na asitakiwe na mavĩtyo atatũ, yĩvo ĩvĩtyo ya kũũmĩsya kwa nzĩa ya kũvĩvya, kũtata kũaa syana ilĩ na ĩvĩtyo ya kwĩkĩa syana isu ilĩ sya ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 maũmĩsye mavĩtyo ala weekie matukũ 29 ma mwei wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Mwĩsili ũsu kwa masyĩtwa Mang'eru Mende eumĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Kyuso Mwandu Anlule, na ĩkoani yĩu ĩkambĩĩa kwĩthukĩĩw'a matukũ 26 ma mwei wa nyanya mwakanĩ wa 2026. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa ũliku saa 7 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.